marquait pas il allait chez Jean. C'est Claude ou Gilles? Je sais pas. C'est Claude. C'est Claude. Ah, c'est Claude. On a une voiture, on reconnaît bien. Avec des prairies. André. Ouais. Ok. Gilles? Ah, c'est vrai, il est certain. C'est vraiment spécial. Hey, le quai, là. Eh oui! C'est une femme. J'ai acheté la maison. Ça, je sais pas, il est pas noyable.